Po lapen jirpi kedo-an aphan sitame arni kangsam akardom. Pini labangso vlog pen ajok nanglitum aphan nangpaklangji ke lahelo. Ilitum Karbi akhei atum hako pen kechobom ahan barim ison soni kedamtang a-video mate a-vlog pen ajok ilitum chethanlo. Pini ke labangso a-vlog pen ajok puthot kachethan thuji abang lahelo. Ilitum Karbi akhei atum hako pen kechobom ahan barim, halabangso ahan barim ison puthot nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli chesik-iklo. Pini nanglitum pen nangchethanji ke ilitum han ke lahenlo. Ilitum ke hako pen sitame ilitum akhei ke inglong arit si ke-en akhei pusi inglong arit along kelong ram ajo kelong labangso ahan nanglitum aphan nangpaklangji. Ram ajo pini nanglitum aphan nangpaklangji ahan lake cholumpui pu nanglitum ta chini tahai ji. Ejahak atum ke chopik lapen ejahak atum ke aning dokde themen sopeng lapen cho chono dak tahai ji ejahak atum aphan ke. Bonsitame ilitum Karbi akhei atum ahan barim apotsi labangso ahan barim cholumpui nanglitum aphan nangpaklang lahenlo. La arbo nanglitum ta lang pamit ha. Cholumpui puji labangso ahan ilitum Karbi akhei atum jasemet kecho ke hen pen kangmoi lapen hipi pen kangmoi. Jasemet kangmoi ahan labangso ahan cholumpui nanglitum adung arai inglong arlo baju tame do tahai ji sitame jasemet labangso ahan kedonai ke lake inglong arit ram ajo si kedo la neli jirpo abang ke chopik aning dokpiklo. Si latum tame cholumpui kevi loklo non la neli video adung nangkarjapdun break atum sitame. Si cholumpui nanglitum ahavar ke koson tong pu ne nanglitum amen koson tong ke-iro ne kaprek amen do tahai lang mene la nanglitum lang pamit ha. Cholumpui pu athek atum ke amen kaprek ke-ir ta do ta thek. Si comment section along neliphan labangso ahan nanglitum pen kosonsi kipu ma la neliphan nangkhan nangpachini tha. Ante pini a-vlog pen ajok thek pen nanglitum aphan kachethan ke lale toni koklo nang kaprek apor kaprek a-vlog kaprek ason pen chethan thuiklo nang. Ante pini aphan abang ke neli jirpo neli lapen neli jirpo atum an pen dumi thakme arni kangsam akardom.